ቀጣይ የምናየው ኦፕቲማይዜሽን ፕሮብለምስ ብዙ ጊዜ የሚያጋጥሙን ኢኮኖሚክስ ወይም ፋብሪካ ውስጥ እና የመሳሰሉት ቦታዎች ነው። ኢኮኖሚክስ ፎር ኤግዛምፕል ፕሮፊታችንን ማክሲማይዝ ለማድረግ ወጫችንን ወይም ሎሳችንን ሚኒማይዝ ለማድረግ ይጠቅመናል። ፋብሪካ ውስጥ ደግሞ የሚገቡትን ጥሬ እቃዎች ሚኒማይዝ በማድረግ ኮስታቸውን ሚኒማይዝ በማድረግ የሚወጡትን ፕሮዳክቶቻችንን ማክሲማይዝ ለማድረግ የምንጠቀምበት አፕሮች ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ የተወሰኑ ኤግዛምፕሎች እናያለን። በዚህ መሰረት 3 ጄኔራል አፕሮቾች አሉን። ምንድነው የምናደርገው? መጀመሪያ ኦብጀክቲቭ ኢኩዌዥናችንን መፈለግ ነው። ይህ ኢኩዌዥን አንድ ነው፣ ግን ከዛ ውጭ ደግሞ ሌላ የተወሰኑ ኢኩዌዥኖችን መስራት እንችላለን። ከዛ እነዚህን ኢኩዌዥኖች ሰብስቲትዩት በማድረግ ወደ ኦብጀክቲቭ ኢኩዌዥናችን ኮንቨርጅ ማድረግ ማለትም ወደ አንድ ቫሪያብል ወይም ደግሞ ወደ 2 ቫሪያብል ኢኩዌዥን መቀየር። ከዛ ሶስተኛው ስቴፕ ደግሞ ወደ ኮንሰፕት ኦፍ ዴሪቬቲቭ በመጠቀም ማክሲማይዝ ወይም ሚኒማይዝ ማድረግ ማለት ነው። ስለዚህ ጂን የመጀመሪያ ኤግዛምፕል እናያት። ስለዚህ እዚህ ጋር ሚኒማይዝ የምናደርገው ቦክስ ሌትስ አስዩም ይሄንን ቢሆን let's say this is x, y and z። ስለዚህ እዚህ ጋር ኦብጀክቲቭ ኢኩዌዥናችን ምንድን ነው የሚሆነው? ወይም ሚኒማይዝ የምናደርገው ኳንቲቲ ኢትስ the surface area። ስለዚህ the surface area of a rectangular prism is 2xy plus ማለትም ያው xy it's the area of one face። ስለዚህ ሁለት ፌስ ነው ያለን። similarly yzም ሁለት ፌስ ነው ያለን። xzም ሁለት ፌስ ነው ያለን ማለት ነው። ከዛ እዚህ ጋር ቮሊዩማችን ስንት መሆን እንዳለበት ኦልሬዲ ጊቭን ነው። our volume is equal to 1000 cubic centimeters። ስለዚህ x times y times z is equal to 1000 ሴንቲሜትር። ስለዚህ እነዚህ ሁለት ኢኩዌዥኖች አሉ ማለት ነው። ስለዚህ ይሄኛውን ኢኩዌዥን እዚህ ውስጥ ሰብስቲትዩት በማድረግ ሰርፌስ ኤሪያችንን in terms of 2 variables ማግኘት እንችላለን። ስለዚህ from this let's say our area is a function of x and y which means zን በx and y ሰብስቲትዩት ማድረግ አለብን ማለት ነው። 2xy plus from this z ስንት ይሆናል? it's 1000 over xy። ስለዚህ 2x into 1000 over xy plus 2y 1000 over xy። ስለዚህ this is the same as 2xy plus x is cancelled 2000 over y plus 2000 over x. This is our area in terms of 2 variables which is x and y. ስለዚህ አሁን this is the surface area ማለት ነው in terms of 2 variables። ስለዚህ ይሄንን ኳንቲቲ ሚኒማይዝ የምናደርገው። ስለዚህ ኔክስት ስቴፓችን ምንድነው የሚሆነው? finding the partial derivative with respect to x and y. ax is equal to del a by del x which is equal to 2y minus this is 0 and the derivative of 2000 over x is minus 2000 over x square። ስለዚህ የመጀመሪያ ስቴፓችን ወይም የመጀመሪያ አፕሮቻችን ax is equal to 0 ነው the first partial derivative which means that ኢኩዌዥናችን ሪአሬንጅ ስናደርገው equal to ይሄ ይመጣልናል ማለት ነው። ከዛ the second step is finding ay። እዚህ ጋር ax undefined የሚሆንበት point it's at x is equal to 0 at x is equal to 0 ግን the function does not exist ማለትም x is equal to 0 is not part of the domain of the function። critical point እንደምናውቀው should be part of the domain of the function። ስለዚህ x is equal to 0 is not in the domain of the function። ስለዚህ
ክሪቲካል ፖይንት ሊሆን አይችልም ማለት ነው። ay is equal to 0 is our second approach. With respect to y is equal to the partial derivative of the function with respect to y, which is 2x minus 2000 over y square. So the ay is equal to 0 ማለት xy square is equal to 1000 የሚለው ኢኩዌሽን ይመጣልናል ማለት ነው። which is let's say 2. ስለዚህ እነዚህ ሁለቱን በመጠቀም we find the values of x and y, hence critical ፖይንታችንን እናገኛለን ማለት ነው። ስለዚህ in this case substitute በማድረግ substitute ስናደርገው ይሄን ይመስላል ማለት ነው። let's say we have x is equal to 1000 over y square using equation 2. ከዛ ይሄንን x equation 1 ላይ substitute በማድረግ የyን value እናገኛለን። ከዛ የyን value ተጠቅመን እዚህ ውስጥ በመክተት የxን value እናገኛለን። ሁለቱም 10 10 ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ finally to conclude, the dimensions required to minimize the surface area of the given rectangular prism box are x is equal to 10, y is equal to 10. ከዛ the value of z ደግሞ ከመጀመሪያ ኢኩዌሽን እናገኛለን, which is እዚህ ጋር let z from the volume z is equal to 1000 over xy ብለናል, which implies that z is equal to 1000 over 100, which is also equal to 10. ስለዚህ 10 centimeters, 10 centimeters, and z is also 10 centimeters. ስለዚህ ቦክሳችን it must be a cube of side length 10 centimeter for the surface area to be minimized such that the volume of the rectangular prism becomes 1000 centimeter cubes. ሁለተኛው ጥያቄ ደግሞ find three positive numbers whose sum is 129 and whose product is maximized ይላል። ስለዚህ ኦብጀክቲቭ ኢኩዌሽናችን የሚሆነው ምንድነው? ፕሮዳክታችን ነው ማክሲማይዝ የምናደርገው። ስለዚህ let's denote the product as p of x, y, z, where x, y, z are the three positive numbers, is equal to x times y times z. ይህንን ነው ማክሲማይዝ የምናደርገው ኳንቲቲ። the sum of the three positive numbers already given ነው, which is 129. ስለዚህ ሁለቱን ኢኩዌሽን ተጠቅመን we turn this function into a two variable function p of x, y. ስለዚህ z from this equation is equal to 129 minus x minus y. This implies that p of xy is equal to x times y into 129 minus x minus y. This implies that p of xy is equal to 129 xy minus x square y minus xy square. ስለዚህ critical point እንፈልጋለን. we have a function with two variables. critical point እንዴት ነው የምንፈልገው? መጀመሪያ by finding the partial derivatives. ስለዚህ with respect to x this is equal to 129 y minus 2xy minus y square. px should be 0, which implies that y has a common 129 minus 2x minus y is equal to 0. ስለዚህ ከዚህ we know that y can't be 0 because find three positive numbers ነው የተባለው። ስለዚህ this implies that 129 minus 2x minus y is equal to 0, then y is equal to 129 minus 2x, and then we take it as equation 1. because again py በመጠቀም ደግሞ the derivative of p with respect to y 129 x minus x square minus 2xy. py is equal to 0 implies that x has a common ብትወጣ 129 minus x minus 2y is equal to 0. similarly እዚህ ጋር x 0 መሆን ስለማይችል እችኛውን ዲስካርድ ማድረግ እንችላለን.
which implies that x is equal to 129 minus 2y. this can be taken as equation 2. ስለዚህ ይሄኛውን እዚህ ውስጥ ኢንሰርት በማድረግ ለx እና ለy ስፔሲፊክ ቫልዩ እንፈልጋለን ማለት ነው። 129 minus 2 into 129 minus 2y is equal to y. This implies that 129 minus 258 minus plus 4y is equal to y. This is minus 129 equal to minus 3y. Then y becomes 43. ከዛ ለx ደግሞ ሶልቭ እናደርጋለን። x from equation 2 is equal to 129 minus 2 times 43, which is 86. 129 minus 86, then x becomes again 43. ከዛ ለzድም ሶልቭ እናደርጋለን። z መጀመሪያ ላይ ካወጣ ነው ከዚህ so z is equal to 129 minus x minus y minus 43 minus 43 minus 86 again 43 ማለት ነው የሚመጣው z። ስለዚህ our three positive numbers are 43 43 and 43 respectively። ሰማቸው 129 ይሆናል። ፕሮዳክታቸው ማክሲማይዝ ይደረጋል ማለት ነው።